弟兄姐妹平安。周间信息，题目：主所喜悦的事。Kalakelan no Tapang a demak. 圣经以弗所书，Ifiso saka 5 cefang, 9 tosir tangasa saka 10 a tosir. O masamaamaanay a nga'ayay ato mo^celay ato so'elinay ko demak no i ta'ngaday a tamdaw. Orasaka, hapinangen ko nika o maan ko kalakelan no Tapang. Pakakemoday ko likat a patedi to tatiihay. Ma'akongay ato caay ka so'elin o to'emanay ko faloco'. Mitoro' to moraraway a tamdaw, ta pasasiyor nai to'emanay a malinahay tayra i ta'ngaday. Yo paratoh ci 宋尚节 foksi 福州 a maci no Tayrok. Tayra ko cecay ci'angay ko tireng a tamdaw a mitengil. Celi'an ni 宋尚节 foksi mitoro' i kasa'opoan, iraay ko tatiihay, ma'akongay ato caay ka so'elin ko faloco' a demak no tamdaw. Pakifaloco'an no ciadadaay to kang a tamdaw a mitengil kona sowal. Itiya i, miketon to faloco' cingra mitoor ci Yisan kako. Mapawan ko kaciadada no tireng ningra. Tahaloma' sato, itiya a maharateng ko adada no tireng ningra. Itiyaay ko kacikang ningra. Kapah han ningra kona kang itiya. Fahal san malahedaw ito. Awaay ko kapitolon to adadaay i kasa'opoan itiya. Pakifaloco'an ningra a patalahekal to raraw. Ta mapalasawad to ko kapi'ekakan a tayal no raraw. Maadah no Kawas cingra. O fawahan no nga'ayay ratoh ko pasasiyor no faloco' no tamdaw. Patahtahan a pasasiyor to faloco'. Nai to'emanan a malinah a tayra i ta'ngaday ito. Ano mifalah cangra to tatiihay a demak nangra i, o i ta'ngaday to ko rakat. Liyasen ko ka'osian no Kawas ato to'emanay a demak. Orasaka, samatiyaen o i ta'ngaday a tamdaw ko demak namo. O masamaamaanay a nga'ayay ato mo^celay ato so'elinay ko demak no i ta'ngaday a tamdaw. Ira ko cecay a matayalay no Kawas. Mikerid to ta'angay a sa'opo i pitilidan i 大学 no Padaka. Masalaylay a mipatala i kakomaenan no kalahokan. Ira i ka'ayaw ningra ko cecay a 弟兄. Masamisi ko kalecad no ngangan ningra to kakeridan no talo a Tapang. Pakatawa saan a licayen ningra koya tamdaw. O malikakaay kamo atoya Tapang no talo. Paca'of saan caayay. Maherek a maala ko kakaenen noya matayalay no Kawas i, mikansiya a mitolon itiya i, talosema a makalat, malemes ko sema. Itiya a mafana' to caay ka nga'ay a pakido a mipakatawa saan. Nawhani o aawa ko epoc no mipakidoan a pakatawa. Malitemoh aca koya tamdaw to liyaw a romi'ad. Mapasowal to koya tamdaw itiya, 对不起, caayay ka tatodong ko pakido ako a mipakatawa i tisowanan. Awaay ko maan aca saan ko paca'of noya tamdaw. Deng ci Yis ko citodongay a pasowal to caay ka maan aca han no matayalay no Kawas a mipaca'of. Ifiso saka 4 a cefang sowal saan, aka pakalalomen ko todong no tireng no Kawas a Fangcalay 'Adingo. Nawhani o nitopaan no Kawas kamo to Fangcalay 'Adingo. Onini a Fangcalay 'Adingo ko kacipinangan to nika o aira ko pitedalan no Kawas tamowanan a romi'ad. Salikakaaw, ka o kalamkamen a mihapinang ko pipalal no Fangcalay 'Adingo. O makowanay no pinangan no tireng i, o patay ko paherekan. O caci'orip, o rarihaday ko makowanay no Fangcalay 'Adingo. Kararid a matomes no Fangcalay 'Adingo kita. Ka o makowanay no Fangcalay 'Adingo ko nga'ay. O i ta'engaday ko 'orip, ano haenen ita i, o midodoay to nafaloco'an no Kawas. Amin. Mitolon kita. Wama i kakarayan, o masamaamaanay a nga'ayay ato mo^celay ato so'elinay ko demak no i ta'engaday kami. Manga'ay kami a mihapinang to nika o maan ko karahkeran no Tapang. Pakaolah to Tapang. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo mitolon. Amin.